ไอ้ตัวดีบอลโซลูชั่นเนี่ยดีไดเมย์ปรมาณุอเลมองนี่บาเลยกูอ่ะกูก็อเลเปลี่ยนเนี่ยอ่ะหม่องเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยฤดูกูอ่ะปิ๊บไปมั้ยดาโซลูชั่นตัวอะไรตัวใหญ่ล่ะปรมาณุใหญ่ๆอ่ะโหเนี่ยอัศจรรย์ปีดาผิดแล้วด้วยตัวเนี่ยเปลี่ยนก็หาดิกูยังต้องชินทุบเลยมั้ยเนาะชินทุบด้วยคําละโชว์ได้ ดูว่าเนี่ยตรงนี้ดูเนี่ยตรงนี้เส้นมันเปียกเลยนี่ท่าสุดเลยเนาะเสียวเลยเนี่ยประตูเลยเนี่ยตรงนี้เนาะกูไม่รู้ยังไงเนี่ยเอาไปดูตัวช่อเลยเนี่ยอะไรต่ออีกสามเป็นไงเนาะดีดูว่าเนาะอย่างนั้นโอเคดูตัวเราตัว ยาวเนาะโอเคปีตัวเราตัวไม่รู้ไม่รู้ออเดอร์เนี่ยรู้ว่ามาก็เฮลิเบรสดูดูคุชิเม่กลุ่มสันดูคุชิเม่ประตูโลดีสปอร์เฮลิเบรสดูดูได้ตัวอยู่ไหมเนาะได้ตัวอยู่ไหมโอเคเอามาก็สปินีบ้านยาววิดีโอเดียวกันมาเลยกูว่าปงปงดูจริงเนี่ยกูว่าพอวิดีโอเลยใช่ไอสปอร์เฮลิเบรสดูดูเนี่ยไปบ้านเนาะได้สวยมากดีมาดีดูช่องในทัวร์เนี่ยดีช่องในอุดรูปวิวหัวพี่เบีย เสียงเบียร์เนาะส่วนไอ้ลูกเสียงนี่เนี่ยแหละกูว่าหูตรงนี้เนี่ยดูตรงนู้นมีอะไรรู้กันไหมถ้าส่วนที่เราเปิดเลยเสียงดูช่องยี่ปัญญาโปรลากันไหมส่วนเลยแล้วแต่ตอนนี้ประตูเลยเนี่ยเราตรงนู้นอะไรถ้าส่วนตัวอยู่ไว้เลยเนี่ยพี่ดูมาตัวเอาเชียร์หาดีเนี่ยสวยวิดีโอตัวเองไปเลยเนาะส่วนไอ้ที่ดูหาดีบ่ที่ตัวเราเสียงเนาะเสียงเบียร์กูว่า วิจัยเราเรื่องมาช่วยตัวเองเลยเสียเสียสมาร์ทโอ้เสียสมาร์ทเลยเพื่อเกี่ยงตัวเราอย่างนี้ก่อนเลยเพื่อเลยเสียเสียนี่ท้อสักคนเนี่ยคุณเราต้องทำได้ฟาสิมาร์ทปาวิ่งต่อวันไปยังสุดเลยหากันเราอย่างนี้ต้องรู้ก่อนเนาะช่วยเราก่อนอยู่มาโม่เนาะคุณบอกว่าที่สเปนเนี่ยบอกว่าสมุทรช่วยเราเสียเปลือยเราไม่สุดเราต้องอะไรสมาร์ทดูไปช่วยปีก่อนเราตัวดีเบรสดูไว้มาหดเอาดีฟิฟตี้ไนน์สุดเลยหายดีน่าฟิฟตี้ไนน์สุดเลยหายเสียเนาะไอ้ก
window brush dia ada bio spacing ni ko amanyi phau dai no da tu tong la pi lo ma tu lo ni put taw bi ma le chu lu ya bio le ha ho lou ni ne tai bi ma ti da hu bo no tu ba lu ti da da ma ti da da ko tong ni da ga ho tools ta khu ni da ne tong ni da chain ne tu ba le tu ti da da le ma ti da lo so bi tu ye di straight down bo ri ba le shock tin da ri ba le ma lou le no ko ha ko ha ne ko da lou taw ma ti da le ya jao ma shi ko ha ko lou sia shi ya lou ပြီးသွားလို့ရှိရင်တော့တည်တာဒါဆိုရင်ဒီဘက်ကျောက်ကိုကြည့်ရလို့ရှိရင်ဒါဒီစပင်းတွေခုနလိုကျန်းနေတာမဟုတ်တော့ဘူးเนาะပြန်ပြီးတော့ချောသွားပြီဆိုရင်ဒါစပင်းလေးတွေကိုဒီလိုဖန်တီးတာစပင်းကျန်းတန်းနေတဲ့စပင်းတွေပေါ့เนาะစပင်းကျန်းတာတွေပါလေဆိုရင်ဒီနည်းစနယ်ရဲ့ကိုကလုပ်ပြီးသွားလို့ရတယ်ချောပြီးသွားလို့ရတယ်အဲလိုကိုပုတ်တာကအရင်လက်လွန်သွားခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ထုံးစံတိုင်းလေပုံကိုကွန်ထရိုးချင်နဲ့ပွားရတာဖြစ်တဲ့အတွက်အချိန်မီ obviously short ချပဲလို့ရတယ်နော်စိတ်မီတွေသာပုတ်ပါနေဆရာအခုကသင်တန်းမို့လို့ဒါပုံမလေးပြောရင်သင်တန်းမို့တကယ်တမ်းဆယ်သာရီတစ်ခုကင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်2နာရီ3နာရီတော့ easy ဘာလေးလူလေးစိတ်မီတွေကိုထိုင်လို့လားဟုတ်တယ်လေကိုလုံးမှကိုပုံဖြစ်တာရှင်းရလေကိုမလို့ကိုပုံမပြုတ်လုံလေးရမလုံလေးရလုံပြီးလုံလေးရရမလုံလေးရရဘယ်သူမှလည်းကိုကိုလုံပါဆိုပြီးတော့လည်းတင်းကြံမပြောဘူးအဲ့တော့လုံလို့ရှင်တော့အကောင်းဆုံးပြောင်းလို့မလုံရင်လည်းမလုံနဲ့လုံရင်လည်းအကောင်းဆုံးပြောင်းလို့ရှင်းရလိမ့်မယ်နော်တောင်မြောက်မြောင်မြောက်ကြီးလုံတာအားကြောင့်မပြောပြီးသားဒီဇိုင်နာဆိုတော့ဘာမဆိုလုံတတ်တယ်ဘာမဆိုလုံနိုင်လည်းရှိရဆိုလည်းကိုကိုခံယူဆိုတာဒါပြောတယ်ဒါဆိုကဒါဆိုရင်သူ့ရဲ့စပင်စီခုနကလိုမကျန်းနေတော့စိုးဖြစ်သွားတယ်နော်စိုးဖြစ်သွားရဆိုတာလည်းအကယ်၍ဒီနေရာမှာအလုံးကြီးသုံးခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ဟိုအလုံးလိုက်ကြီးပြစ်ပေါ့နော်ဒီတမင်ကအမြင်လေးတော့အဲ့တိုင်းပဲဒီမြေတောင်မွေးတွေပါတွေလို့တဲ့ခါပါလေအဲ့ two space နဲ့ပဲဒီလိုလေးပုတ်ပြီးတော့ရတယ်
ပြီးမြောက်ကအနှက်တောင်မွေးလေးကိုပို့ပြီးနှက်ချင်လို့ရှိရင်နှက်ချင်တယ်ဆိုတာနှက်ချင်တယ်ဆိုတာမှောင်နေတာမှောင်နေဆိုတာအနှက်တောင်မရှိရဘူးလေလင်းနေဆိုတာဖြစ်ရောအဲ့တော့နှက်ချင်တာမှောင်နေတာဆိုရင်တော့ခုနကလိုပေါ့ဘာနဲ့မှောင်မလဲဆိုတော့အမှောင်ကိုစားပြီးတော့ဘန်းတူကိုယူလိုက်ပြီနော်ပြီးသူ့ကိုမြေတုံးပဲဒီမှာလာโอเคသူခုလိုမျိုးကောင်းမွန်မွန်နဲ့လက်ညင်အောင်လို့လေရခုံးမွေးလို့ပါလို့ခု
ပြန်ပြီးတော့လင်းတက်လာအောင်အဲ့လိုနေရတယ်ဆိုပြီးဟိုင်လိုက်ပေါက်ကစတိုင်လေးကတွားပါတော့နော်โอเค ဒါမျက်နှာပြင်ကမျက်နှာပြင်ချောတာတွေပါတယ်ကတော့ခုနကပြပြီးသွားပြီဖြစ်တယ်ဆိုတော့ထပ်ပြီးတော့မချောတော့ဘူးเนาะဒါဆိုအချိန်ပို့ပြီးဟိုဘက်ထပ်သွားမှာဆိုလို့အဲ့မှာမျက်နှာပြင်မချောဘူးဆိုတာကအခုလိုမျိုးပုံနေကြတော့လीသူတို့ကအဲ့ဟိုကွန်မာရှယ်သုံးတော့မယ်ဆိုတော့အဲ့မှာဆက်ပြောဆိုကွန်မာရှယ်နဲ့ဘယူတီနဲ့ကွာတယ်ဆိုတာကဘယူတီကြတော့ခုနလိုစမတ်တူးနဲ့လीဒီလိုအကုန်ပြင်းတာဝိုင်းမယ်เนาะဝိုင်းလေးပြန်ယူလိုက်မယ်ပြီးရင်တန်းပါဆန်နဲ့ဝင်းလို့တွေက register အနေပြီးတော့သူ့ရဲ့ spacing ကိုမှန်ကြီးဖြုတ်မယ်နော်โอเคဒီလိုပြင်းတာခုနလိုလိုချောတာကိုမှန်ကြီးကြတော့အဲ့လိုဆိုချိုးလို့မရတော့ကိုမှန်ကြီးကြတော့ဗာလဲဆိုချွေးပေါက်ဆိုလဲချွေးပေါက်ကကျန်ရတော့မယ်ချွေးပေါက်ဆိုလဲသူ့ချွေးပေါက်နေထားနေကျန်ရတာမယ်ဒီလိုပဲကြတော့ရှင်တဲ့သူ့ကိုဘယ်လိုချောလဲဆိုတော့ဒါတခါလဲပြမယ်နော်ချီတိုရီရဲ့လဲကောင်းနေလဲဒါလေးအဲ့လဲမှထားတာဖြစ်တယ်လဲကောင်းနေလဲမှထားတာဖြစ်တော့အချိန်ကြီး
ပြောလို့ရှိရင်သူ့ဟောက်ကလာကောင်းစီရန်ဗလားနည်းနည်းပြီးတယ်အဲ့လိုမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ဖီတာနွိုက်စ်မာသူ့ရဲ့ဒက်စ်အန်ဒီကောင်လေးဒက်စ်အန်စကရက်တဲ့အဲ့အဲ့မှာလည်းသွားပြီးတော့သူ့ရဲ့ဒီလိုဝါပလိုက်လို့ရတယ်နော်ဒီလိုမျိုးဝါပလိုက်လို့ရတယ်သူကတော့ပကြီကားပုံနဲ့ဝါသွားတာခုနကတော့ကောင်စီရန်ဗလားပုံနဲ့ဝါသွားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီလိုနေသားလေးပြီးလို့ရတယ်ဖီတာဗလားကောင်စီရ
di nama two sura kuna wara leh hawa mas jaru dia ni lazu biu jure jure kamale daya dami di rumah lu bau tu ye feda dami udah matar feda tua aku ye pung mau mudi video pung resolution mau mudi video ni mau piang ni tuan ni pasang feda tar leh sura aku di mau wai leh jauh wai leh no wai video lu sih jaru tu bina nada liria feda bina nada liria popari tuan leh piang leh elo mana bina sura ka tar ye sura tu kuna tu josh leh ni tuh ni lulu miao Jadi ini tu apa yang fedar ini cemil dah. Tapi, kena lu dilu ni dah tu, kau fedar ni, kau belau sih dah tu, ti ni kan? Di mana ni ya, meli? Di mana belau di wah ni leh cini leh tu, ni ya? Tapi macam macam ni, kipu pun masih je, curi pun ni leh. Tapi so bina dah lih pon, ni lah. Okay, di ni dah cai besok, di ni dah ni ya. Okay, lama apa? Dua lah, kau fedar, dua lah kau cah, dua lah kau cah, biar logi mesuhin. Kalau dongi je lah, dia tu meja, dongi suhin meja, no dua. Ado, kena lu jangan suhin, jangan meja lah. เราแทนเนี่ยเสียงเดียวยังว่าในเวลาเนี่ยบีน่าอย่างนี้ในช่วงนี้ไหมยังดงดีสุดเลยไม่เอาถ้าเราดอโดนเลยไหมโอ้เลี้ยงเพียงไม่เอาแล้วเลยเชนี่งาที่ปงกูบอกว่าเสียงไม่ดีที่ปงรู้ว่างาเฟย์ดาวเราท้าจีเราก็รีดเราดูท้าอยู่ว่าที่ปงรู้ได้ขามาเฟย์ดาวกูว่าไฟเราท้าเองเราเลยเชนที่ปงเปลี่ยนรู้ได้ขามาเซฟเราท้าเราเลยเชนเปลี่ยนรู้แทนเราท้าถ้าสมมติเป็นปงว่าปูบีก็เสียงปีกว่าไหมจีอะไรปูบีโชว์ไม่ได้ไหมถ้าสมมติว่าเรา
kau siapa lalu, kamu eh, oh dasar segala lu cari dia lalu be, siapa, fita, bela, kau siapa lalu bilai. Dah so eh, tu ni nampak aku nak pun dia hari jaja bah, no, okay. พี่เนาะเราจะไปกูเราจะเนี่ยเอาถลุงมาสุดแล้วเราจะเนี่ยอะไรกูอุดรีว่าอะไรดีว่าพี่ก็ให้สุดอันเนี่ยคุณอาจจะทำบูได้ไหมก็เสียงเปล่าเปลี่ยนไปไหมฟีดาเปล่าก็เสียงเปล่าเปลี่ยนไปไหมเนาะไอ้เราคุณอาจจะทำบูได้เปลี่ยนไปไหมคุณอาจจะทำบูว่าเสียงคุณจะทากันแล้วต้องทากันแล้วลีทากันแล้วมาตีดอกมาตีดอกแล้วพี่จะดูไอ้จำบูเปลี่ยนรู้จริงพี่เราฟูรุช่วยตัวเดียดีฟีดาเนี่ยมากูต้องน่าเรียหายมาเนี่ยดีเราส่งต้องน่าเรียก่อนดีคุณ
amazing solution amazing aku hulu lupa ada deh pih kontrol F no nanti saya pihon ujian ada kontrol F ini ada pih kontrol T ini di baca tu ada me Y ada deh pih kontrol F ini ada kontrol T ini selesai pih ya no ayo di nak aku dia cik lu sini ni nak bingung aku nak menyi dia ni hari ni nak bingung menyi menyap dia ni hari kau ni ni tu apa kau bawa mana okay ayo matu aku control ini di nak aku kongsi lah dah sini original ni dah di pobi di kau di pobi bb tu apa kau ni nak bingung ah kau macam lu baca apa lepas tu tu cerai lu sini dia ni memang aku bawa dia mah dia ni tapi nanti mana nanti dia kau terlalu biar ni kena aku dah sen sekolah luar nanti dia tu kau sen belajar ni soalnya tu kau tujuh ni nak apa ni no three solution dah four hari five tau five ni kena biar four kena dah sen sekolah luar biar dia kajar kuliah belajar kau sen belajar ni lama no ni ni dia belajar biar okay biar five tu ni lama ni image apply image dia over ni no kau ni Lia ni ama saya rasa nak fuh, kuah fuh pihat awi, no? Kuna nama kau siapa lagi ya Lia fuh pihat awi. Setelah ber dua dua okay. Ada tu ya fuh mila pihat linear lagi biar me, anda kau me pihat awi nama fuh lagi. Kuna nama lazu du feda chan ber, kuna juga chan bu ber. Lazu yang dulu cawai ni deh pihen feda bela kau siapa lagi me. Lazu kuna dah cawit cawai awi tu lah. Siapa dia no? Ada ni okay. Itu aye, baru update dia ber, ini kau.
saya dah tahu, ni aku kontrol ini bau ni. Lalu aku nak apa nak ada le bau biru, cuci bau ni bau biru terbit je nak. No, kalau ini aku bau ni, dah di permalukan siapa tu cuci nak lagi, no? Ali, ni ayu kau. Ali ni aku, tu apa jenis aku masih lu korang tu, tu bau ciri ciri lu sih le, tu cuci bau ni asa canggih tu lah. Cuba dia dah canggih. Kau kalau macam ini semua dah ada kong, semua dulu ni, di kau macam ini semua dah ada kasuan lah, semua biru. Tapi di kau ni dah ada tu original ni nak buat ni ni, noise kan ni mian ni, no, ni mian ni lah cerita dia. Di kau jalan nasib belau di leh tu. Di sini cobi tu ayam, kau nak portai jalan baru lagi ni ni tu di mana itu, itu hari ni, itu pihon ni kalau ni ni cobi pasca ni. Tapi macam lagi masih dulu, no, lagi saya dah hongi tu ayam, wah pih pih. Nah itu di sini tu masih nasi. Siapa? No, bahawa tu, aku tahu apa formula. Tahu payau kau siapa lah ni? Buat payau satu banyak payau ni sudah. Di curi dia opium ini curi seno tiga kali. No, dah alat cakap ni di sini pi dah curi dia uji mati mah. China ni alat seno dia. No, elok di sini pi dah jadi. Naku siapa kongsi ini pangcah lagi. Tahu ni lama orang jenai. Tadi siapa aku pi biar aku. Pi mah dah aku aku dua dulu. Selain kalau bahawa ni cakap itu ada. Tahu juga dia itu. Tadi lepui, sudah orang lor deh. Pido leh sini tu, kontrol ini apa om? Pido lama, orang deh sini kontrol ini cepat awi om. Semat boh do do jadi ubah dulu, no. Betul ni, ku nara ni apa om esok? Ku kau jenah nara ni ku, ku apa? Di nara ku kau jenah, di nara ku boleh. Pali ku kau esok, pali. Laku tu deh, laku. Pido leh sini apa dulu ni? Di nara ni ku. Lagi lah cari, no? Juga tu obesiti, ni so cari lagi. Langsung ni kena ada bui, nara lo baru apa bui bawa lagi, tu apa mana? Okay, dah lo kau, cak kau ni kau dulu, jalan jalan. Langsung ni orang jenepo, tadi siapa lo bui, pernah lepo mana? Eh mama. Nak cakap tu yang nara ni, dekat aku profesi ni cakap jari bukan, kau jenis tu. Di ni ada siapa siapa itu yang ni. Kalau ni orang bandu ni, ada bandu ni nara kau dah siapa tu? Di lo tahu ni game solusi ni, ni ni macam la, lekar. Macam ni ni orang ada. Ada tu titi saja nara kau jenis solusi ni, tak ada cia orang. Bandu ni, di nara ni aku ada di nara aku kau jenis solusi, aku kau jenis ni aku belum yo, kau ada. Bandu ni pin orang ni cakap ni, pin nak kau ada dua jenis bukan? Di bea aku aku sendiri tu juga. Jom lihat, no? Di bacaan solusi ni le, diuli waktu tu mac naiuli ni ni ada, ay naiuli dah macam tuan. Di beri aku aku sendiri tu juga ya. Kebi tu lef ku lusuh ada macam, ku di mac tu eh cuaca dia macam tu begini solusi ni tu eh dress lagi tu lusuh ada, no? Di tuan eh tu eh di kawal dia, dia beri aku tu ada tu, tu dia beri lusuh ada. No? Di sini boleh kan, no? Itu kontrol ada ni juga eh, fedabi me. Fedabi ni kan malay, selesai ni tuai sura selesai tu ujung juga lo, tu fedabi urafa area ni fedabi me. Ado jombi, ado tu fedari ni tempi lagi. Fedari ni tempi le, istana ni cebi, no? Kita lalu jalan saja, okay ni lagi. Jangan ini fedabi ni ni dia. Pih, ada kau kontrol ni buat juga eh, tu papi awak ni sura, mari belain dia awak ni, no? Mari belain dia awak ni, tu mah tu eh jambu bu, eh tersese sengal awak cai, tersese ramu eh sengal. Kita tarik deh. Pido lu sih, lu tu, pada lu dia semua. Iriza dua juga, Iriza dua, di kongli dia show cabi, mana? Iriza dua, obesinya flu show cabi tu aye. Jangan malu ada ni aye, bu. Hati nak kasih on aye. Di beri ukir, di kat di polan yang oli belu aye. Di beri ukir, ukir. Di nak kong bori, di beri ukir, ukir. Di kat di na bawah hari ber, na lembah bawah hari berlalu jenah. Kalau di luar ni tau, tau di beri jauh. Kalau di luar ni tau semua kodi, di jalan na lembah aku baku potong luar ni, no? Kuna tuji dulu ni semua, elok di jauh tu, belum apa ni? Elok di ubah dulu ni semua ni, bang luar. Elok di luar ni aku baku, tani beri jauh, no? Tua bawa ni, di sini, di sini ni asyik. Di sini ni asyik, kalau di sini.
recording le phan mi da phit de twa asin naw phi ma ba no a pi lo di thi pi twa lo shin le ko wa make a lane ne sin ne ma le di thon san le paw pya chin na ga ban lu ne sia lo khu di niao pa de pa le di dai lai phor me pa nya so yin lek ga ma ngain nai u lek ga ngain nai ma ma ho di lu nga ya tu blo lo le ya le so lo pon pon lo shin le sorry li ya thit khu yu lai de pi twa ya tu a ta yi a yaung me yu lo la di a ta so di a ta yu lai de no yu twa yin brush 2 le ne hatch na ga 0 ne be brush 2 ne ko pho chan ne niya le ma di lo twa bi tha lai de ho na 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 lan bo no ho band 2 tha chan ne niya le ma di lo twa tha lai a da u multiply pyaung la a di lo myo bo band 2 tha chan ne niya le ma le di lo le tha lai pi yo ma tu ko lo lo le so yo filter bla gaussian bla pe lai de ဆိုရင်ပြောတာသူ့အတူတူဒီလိုနေတာဖြစ်သွားတယ်เนาะတော့ပါဘောเนาะပြီးမှသူ့အတော့တရားရကတော့အပြစ်မထားဘူးကပါလေးပြန်ပြီးဆွဲချပြီနည်းနည်းလေးပဲပြီးတယ်ဗောဒီကဒါဆိုရင်သူ့ရဲ့ပို့ပြီးတရားတခုကလေဘန်းတူးတော်မှသူ့ရဲ့အလင်းမောင်မောင်မှုဒီမြစ်တုံးဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူကအလင်းမောင်မောင်ကိုသွတ်လောက်သွားတာလေနည်းနည်းအဲ့ဒါဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်အခုကသူ့အသားကြီးပုံမှာရှိတဲ့အကြောင်းနဲ့ပဲ
ကိုတို့ဤနေပေါ့လေဒီအဲ့မှာကျွန်တော်တို့သိစရာပြောနေတာဒီလိုလူအသားကြီးတွေပါညာဒီလိုအသားကြီးပေါ့နော်အသားကြီးနေလေဘင်းတို့လက်လို့ပါလို့ချောလို့ပါလို့ချောလို့ရှင်တော့ကျင်းတယ်ကျန်တဲ့ဟိုကထားကြအစမတူးနဲ့အစမတူးနဲ့ပြင်းရုံပဲအစမတူးနဲ့ဒီလိုပို့ပြီးချောရုံပဲနော်မင်းနာပြင်တခုလေးသာနည်းနည်းလေးတတိထားစရာရှိတယ်အဲ့တော့ကတို့ကတို့ဤနေပေါ့လေအားလုံးညီမကြီးပါညာနော်โอเคဒီမှာကဘာဟုတ်နာလို့ ကွန်ထရိုးအမ်လို့ပါလို့ねကဖီနည်းနည်းတင်ပြီးမယ်ဒါမှမဟုတ်လိုက်တာဆိုလို့ရှိရင်လိုက်တာပေါ့လိုက်တာအရင်များနေခဲ့မှာဆိုရင်သူ့ကွန်ထရိုးချင်တဲ့ပေါ်လိုက်ပြီးမှသာလိုက်တာလို့ပဲနော်လိုက်တာသူ့ကအော်ရီဂျင်နယ်တိုင်းတက်သွားလိုက်တာပေါ့နော်ပြီးတော့မှသူ့ကိုဟိုဘစ်စကီနည်းနည်းလေးရှင်းချပါမယ်ဒါပုံလေးဒီပုံလေးလင်းသွားတယ်နော်โอเคပြီးတော့မှဆရာပြောတယ်ပုံကိုပုံကြီးကြည်သွားနေလို့ရှိရင်
nak perlu. No, mizong di dua ni yang mau ni yang mau yang pion lah. Biro kalau balance ke ala jalan tua, daya jadi yang pion lah. Aku masih ada ini ni biro yang pion biro aku pion biro. No, selalu jalan mau ni ni aku pion lah. Ani macam lor highlight gua, highlight mah pun ni uji cuit dua aje. Highlight gua jadi perlu ni saya pun gua tua masih ada gua ni. Highlight gua jadi, no, ayo pengen highlight gua jadi perlu ni tu saya pun ada tua biro. Pung dia pun ada saya, pung dia cium ada tu. Kuna lo, mama ini mau, ini cium, no, okay. Dari kat mana? Ayo dari orang jenah dari Korea, pih bina lepo. Ama masa ni, no, pung na pung lah. Ayo di ni sini di kekai lo tu ada, tu kuna mau pung, no, kekai lo ada. Nara pula asal dia, jenah nara pula ni sini tu, saya mah pihok ni dah mau pung, no, saya aku dah kekai cium dia pula. Di ni aku lawan nara pung bodoh. Tu di dulu ni lawan macam apa? Ayo di sini dia pung bodoh. Dah macam di ni sini tu, saya di tiga lepo. Dah tu. Nakau juga macam siapa ni? Tadi dia jadi orang ni orang. Nanti dia jadi orang ni orang. Tadi siapa? No?